Halo pemirsa selamat datang di channel kesayangan kalian Kali ini kita akan membahas aktor Korea Selatan yang selalu berhasil bikin hati kita berdebar-debar Siapa lagi kalau bukan Kim So Hyun? Selain jago acting, Kim So Hyun juga terkenal punya chemistry luar biasa dengan semua lawan mainnya Pesona pria 9,4 miliar per episode emang semenarik itu tapi, dari sekian banyak aktris cantik yang pernah beradu akting dengannya, kira-kira siapa sih yang paling bikin Kim Soyun opa baper? Oke, okay, kita udah rangkum deretan lawan main paling bikin baper Kim Soyun. Penasaran? Yuk, langsung aja kita masuk ke yang pertama: Kim Ji Won dalam drama *Queen of Tears*. Kim Soyun dan Kim Ji Won baru saja mencuri perhatian kita sebagai pasangan suami istri dalam drama Queen of Tears. Interaksi mereka yang manis dan penuh perhatian bikin kita ikut merasakan kehangatan rumah tangga mereka. Kira-kira, chemistry mereka berlanjut di dunia nyata nggak ya? Lihat aja nih, adegan honeymoonnya aja senatural ini. Beneran kayak pasangan suami istri. Bahkan pas syuting adegan ini di luar negeri, banyak orang yang mengira mereka pasangan beneran. Wah, kocak sih ini, tapi kalau beneran jadi sih, fans dukung banget. Berikutnya, Soyeji, pasangan penuh luka dalam drama It's Okay To Not Be Okay. Drama It's Okay To Not Be Okay sukses bikin penonton terhanyut dalam kisah cinta antara Moon Gang Tae dan Ko Moon Young. Chemistry mereka yang kuat dan penuh emosional, bikin kita ikut merasakan perjuangan keduanya dalam menyembuhkan luka batin masing-masing. Kira-kira, ini tuh cuma acting doang atau ada benih-benih cinta di antara mereka nih? Gimana berkalian? kalian? Sweet banget kan ketika Kim Soyun ngadepin cewek barbar gini? Selanjutnya, Ayu cinta segitiga dalam drama The Producers. Di drama ini Kim Soyun terlibat cinta segitiga antara Ayu dan Kong Yo Meskipun hanya cinta bertepuk sebelah tangan, interaksi manis antara Baek Sung Chan dan Cindy sukses membuat kita ikut lapar. Meskipun sekarang Ayu udah punya pawang, kira-kira mereka pernah cinlok gak nih? Lihat aja, sweetnya aja kayak gini. Gimana feel kalian? Share pendapat di komen ya. Berikutnya Jun Ji Hyun, cinta beda dunia dalam drama My Love From The Star. Siapa sih yang bisa ngelupain kisah cinta antara Do Min Jun, si El yang tampan, dan Jang Sung Yi, si aktris cantik? Kemistri mereka tuh luar biasa. Meskipun beda usia, tapi Ma mental tetap berhasil bangun kemistri sama Jun Ji Hyun. Bahkan, sampai bikin ke drama ini jadi salah satu drama Korea paling populer sepanjang masa. Kira-kira, cinta mereka cuma sebatas acting doang atau ada perasaan lebih di K-pop Asia? Meskipun usia Jun Ji Hyun jauh lebih senior, namun pesonanya nggak jarang bikin baper lawan mainnya. Gimana menurut kalian? Share komen di bawah ya! Selanjutnya Susi, cinta pertama di dalam drama Dream High. Kim So Hyun dan Susi memulai karir acting bareng dalam drama remaja Dream High. Chemistry mereka yang manis dan polos sebagai pasangan muda sukses bikin kita ikut ngerasain indahnya cinta pertama. Apalagi Susi itu pernah ngaku kalau Kim Soyun tipe idealnya. Kayaknya Susi baper beneran nih sampai ke bawah di Riland. Pas jadi cameo di drama so Man, Susi itu manja banget ke dia. Kayak gini nih. Nah, gimana menurut kalian? Mereka pernah jomblo nggak? Itu dia deretan lawan main Kim Soyun dalam drama. Kira-kira ada nggak ya yang bikin baper Kim Soyun opa kita? Kalaupun ada, kira-kira siapa nih? Tulis pendapat kalian di bawah ya. Tapi bagaimanapun semua lawan main Kim Soyun punya daya tarik masing-masing yang bikin kita sulit menentukan siapa yang paling bikin baper. Tapi satu hal yang pasti, Kim Soyun selalu berhasil menciptakan chemistry yang kuat dan memikat dengan setiap lawan mainnya. Mungkin ini nih yang bikin dia jadi salah satu aktor Korea paling dicintai saat ini. Jadi menurut kalian, siapa lawan main Kim Soyun yang paling bikin baper? Tulis pendapat di kolom komentar ya. Jangan lupa untuk subscribe channel ini, karena kita akan bagikan konten dan drama menarik lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya.